Битарты Вячеслав ма хицауады хӕдзары суазӕг кодта Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы фортепианойы хайады ахуыргӕнинаг Макар Куликовы. Хӕрзӕрыгон уӕвгӕйӕ лӕппу йӕхи иттӕг курдиатджынӕй равдыста дыккаг ӕппӕтдунеон фестиваль Мариинский Дзӕуджыхъӕуы. Уый тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодецы номӕй арфӕйы фыстӕгӕй. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй курдиатджын фӕсивӕд Цӕгат Ирыстонӕн йӕ фидӕны бындурӕвӕрӕг сты. Хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй сӕ курдиат сӕфт ма уа. Макар Куликов куыд загъта, афтӕмӕй музыкӕйы йӕхи ӕртазы фӕлвары. Йе стырдӕр бӕллиц у Чайковскийы номыл симфонион оркестры цӕгъдын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, амынд фестиваль нӕ республикӕйы сентябры кӕрон кӕй цыд. Цӕгат Кавказы ӕрыгон музыканттӕ иу сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Гергиты Валериимӕ. Цӕгат Ирыстонӕй фестивалы архайдта дӕсаздзыд Макар Куликов. Уый фортепианойыл ацагъта Листы уацмыс «Метель», зӕгъгӕ. Хочу пожелать, чтобы эта благодарность переросла в большие дипломы различных международных конкурсов, фестивалей и так далее. Спасибо. Желаю тебе.